Pagulong dinalan sa mga balita lokal, mga naapektuhan sang lockdown, magabaton sang financial assistance. Pangabay sang simbahan nga palipoto ng curfew hours para sa Misa de Gallo ginapaboran sang Oversight Committee sang syudad sang Bacolod. Sa mga balita nasyonal, kakulang sang pagsalig sa bakuna mahimo makaapekto sa pagpagig-away sang Pilipinas sa COVID-19. Face-to-face nga klases sa mga lugar nga may manubo nga risgo sa COVID-19 maghimo ipatuman sulod kang Health Secretary Duque. Sa balita international, North leader Kim Jong-un nagpapakuna sang vaccine gikan sa China. Samtang sa balita sa sports, NBA arenas kag sports stadiums posible sa September sa masunod na tuig patugutan nga makasulod ang mga fans. Balita Entertainment, Ben Ben nanguna sa banda nga ginapamatian sa Spotify. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan, samtang ginahulat ang 13th month pay, gift ideas nga pwede panghatag sa panahon sa Pasko. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes o kun karon nga adlaw Miyerkules, Disyembre 2, 2020. Ang inyong news team, Sean Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress kay nasa ang kagahon ang low pressure area ang nakita ini sa 100 kilometros na katunda na sidlangan sang Borongan City, Eastern Samar. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon, samtang ang northeast monsoon naman ang nag-apekto sa bugos nga Luzon. Ang Eastern Visayas kag Occidental Mindoro mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagob bangod sang tail end sang frontal system kag LPA. Ang bilog nga Visayas kag Palawan kalakip ang Kalayan Group of Islands ang mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Sa aton temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mapatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:51 kay nasang aga, magatunod naman las 5:24 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Panahon Sige, good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook, no? Sa kay Boyet Alpire sang Tiberio Repair Eyeglass Shop. Good morning dira sa imo. Naga-monitor sa aton nga pagpangalagad, no? Alex Montesa, pabuso nga na ikaduha nga bahin sang maulanon nga programa. Grabe si Alex Montesa, mati ka? Nambalya. Pabuswa nga na ikaduha nga bahin sang maulanon nga programa. Gabi daw bag ba? Kalain. Daw bakok. Kalain. Sige ha. Kay Migo naton Roberto One Ball Gallo dra sa Las Vegas, Nevada. Good morning dra sa imo. Kag kay Rodely Gumayan, good morning man. May ginsend sa ako nga picture si One Ball oh. Daw may nag-donate bala nga kay ang yang bata ni mo nag-handle sang Pacquiao Foundation mo dito sa Manuel Pacquiao Foundation dito sa US. May nag-donate ni sila mga pila ni man $22,000. Sobra. Sobra ni sa isa ka milyon, no? Sa peso sabi no, nag-donate kay sila nag-handle to sang Manny Pacquiao Foundation mo sa US ang anak ni Migo naton One Ball, no? Congratulations ano. Sige. Sakay Osmar Walds, shout out no sa Gorgonio family sa Gihulngan City. Homa Lomena, good morning man. Raymar Beranyo Lingoste. Sakay Erla Vega, kay Elia Natibuok Ihina. Jane Oiseser, of course, good morning. Sakay Vanessa Mayo, howdy, Miss Vanessa. My favorite number is in your polo shirt, number 3. Ay, favorite number, regli number 3. Kabalo ka nga ang number, ang 3 mo ng pinaka-strongest number? Wala nga how.
Kita mo magakwat ka bala, magakwaton ka mo gani. Nya, 1, 2, Two. 3. Sa 3 na sila kay amo nang pinaka-strongest nga. Very, sa imo nga explanation sa ako na. Tiyan mo na siya. Very informative ha, in fairness ha. Teka. Mabilib na ikosimo yan. Pati ka na nga strongest number siya. 1, 2, 3 to, no? Why sila yaga? Ito kalang-alang na kung mag 1, 2, 3, 4. Na hindi na madala. Di na. Why mo sila sa 1, why mo sila sa 2? Why mo sa 3 sila. Pero pag Kaya mo sila lang yung mas strong. 3. Oo, strongest number. Gapati na ko. Nakakuha ka naman sa bagong Panibagong kaalaman, gikan kay Boy Duran. Sige. Ay, sakay Joanne Solas, Charlotte Osborne, ang iya sining kuan. Joanne Solas dira sa Japan. Good morning ano kag hello sa Solas family. Nan, dira sa may barangay Panukoy kay Florence. Dira, good morning kay Junjun. Good morning man, no? Sakay Jean Buerom, maayong agaman sa imo. Sakay Jocelyn Calabaan, Erna Defensor Barcoma, Joseph Oria, sakay Jerthel Humayaw. Greet lang si Budingding kag Japa Bisyata. Jerthel Humayaw. Do ano mo ni kilala mo ni siya, no? Amo ni siyang natagan ko face Correct. sa station. Michael June Season, greet lang si Othello Dizon sa San Lorenzo, Santa Rosa, Laguna. Yuki Moronay, watching here sa Tagig Cybersecurity Firm. Christine Villalobos, good morning man sa imo. Sandra Baran, good morning. Ate sige, standby na ha sa atong dugang nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Aksyon! Sa detalye na sa aton mga balita lokal, makabaton sang 6,000 pesos nga financial assistance ang low-income families nga napektuhan sang ginapatuman nga lockdown umpisa Setyembre 11 sa idalom sang Bayanihan 2. Suno kay Pasita Tero, pamuno sang DSSD Bacolod, nagaulat sila sang lista gikan sa mga barangay angot sa mga pamalay nga gin-lockdown sa sulod sang 14 ka adlaw. Ginpaatag ni Tero ang makabaton nga pamilya ang mayara sang nagpositibo sa ila balay kaya makatupad balay nga gin-quarantine bisan nga ang pamilya ang nangin beneficiaryo sa Social Amelioration Program. Ginklaro ni Tero nga kung duha ang nagpositibo sa isa ka balay, 6,000 pesos nga ayuda lang sa gihapon ang ilang mabaton. Suno kay Tero, sa tiyon nga mabaton na nilang lista, ini ang i-check pa sang Bacolod EOC kag DILG antes nga ipadala sa DSWD Region 6. Samtang ginanunsyo ni Tero nga ang isa ka positive patient nga naggastos ang dako sa ospital ang pwede man nga maka-apply sa medical assistance nga ginatawag Aid to Individual in Crisis Situation kag ang ayuda magadepende sa assessment. Ini ang sa idalom naman sa gihapon sang Bayanihan 2. Lockdown families, no? So, kung lockdown families, that includes the positive. Diba? From September 11 onward. Okay. Oo. So, amo na ganit subong nga pangayo kami sa mga list sa barangay. Kaya siyempre, ang barangay among nag-lockdown. No? Ang kabahin sa pagpahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Gintala na sa DSSD Bacolod sa Disyembre 4, 5 kag 6 ang inisyal nga payout para sa financial assistance nga 6,000 pesos para sa mga waitlisted. Ginpatag ni Pasita Tero, pamuno sa DSSD Bacolod, ang waitlisted amo ang mga wala nakabaton sa first kag second tranche sa Social Amelioration Program o Consop Fund pero kwalipikado sa programa. Ini ang kabahin sa gihapon sa programa sa idalom sang Bayanihan 2. Suno kay Tero sa inisyal nga payout kapin 5,000 ang una nga makabaton sa ayuda kag ini ay paagi sa barangay. Suno sa opisyal kapin 9,000 ang waitlisted sa Bacolod.
Now, ang wala pa gid dyan nakabaton sang SAP, nagpadala na ni kami sang lista, so mga 9,000 pinapilog. Now, ang nalista na to sa Bacolod City. Ang 5,000 naman namin schedule subong sa December 4, 5, and 6 para i-pay out sila. Ang dugang nga pahayag ni DSSD Bacolod kay Pasita Tero. Sa iban pa naton nga balita lokal, ginapaboran sang Oversight Committee sa siyudad sa Bacolod ang pangabahay sa simbahan nga paliputon ang curfew hours sa siyudad para makapatigayon sang duha ka misa sang Misa de Gallo, umpisa alas 3:30 sang kagahon. Sunod kay City Councilor Archie Baribar, author sang curfew ordinance, ang pagpabor sa pangabahay sa simbahan ang nalakipuntan sa ipagawa nga executive order ni Mayor Evilio Yunardia angot sa pagpatuman sang modified GCQ umpisa Disyembre 1 base man sa gigasugtan sa ila damlag lang pagsinapol. Apang sa 12 kapahina nga EO na saad nga ang curfew ang mag-umpisa alas 11 sang gabi tugtog alas 4 sang kagahon bilang general rules ang ordinansa kung depende sa quarantine status ng syudad. Nasaad sa EO nga ang alkalde ang pwede maka-adjust sa oras ng curfew samtang MGCQ ang syudad bangod sang prerogative power nga ginahatag sa iya sang existing ordinansa. Sunod kay Baribar, posible nga magpagwa si Leonardia sang bagong amando angot sa pangabay sa simbahan. Madumduman, una ang ipahayag ni Leonardia nga ang plano sa syudad karon nga Disyembre ang nagadepende sa quarantine status umpisa Disyembre 1. Sa madumduman, sa isa man ka-interview ginpahayag ni Mayor Bing Leonardia nga mahimo sa Disyembre 16 adlaw sa pag-umpisa sang Misa de Gallo, may adjustment ang curfew hours. It's supposed to be dira na i-include ang sabahin sang misa sa Misa de Gallo kay ang nga mo sa tunga daw agreement was dira isulod sa executive order ni Mayor. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Archie Baribar. Sa iban nga balita lokal, naglabot sa 26 ka mga empleyado sang lokal nga gobyerno sa syudad sang Kabankalan ang ginpaidalom sa RT-PCR test ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Kabankalan Public Information Head Jake Carlin Gonzalez, ini ang resulta sa ginpatigan nga mass testing sa mga government employees sang syudad. Apang ginklaro ni Gonzalez nga naka-recover na ang iban nga mga nagpositibo. Dugang pa ni Gonzalez, may dugang nga batch sa mga empleyado ang natala na man nga paidalom sa swab test sa maabot nga Huwebes, Disyembre 3. Ginpatigayon ang komplikasyon o kung ginpatigayon ang mass testing kasunod sa pagkapatay sa Assistant City Engineer bangod sa komplikasyon sa COVID-19 nagligad nga bulan. Kalakip sa mga positibo ang mga naka-close contact sini kag kaupod nga mga empleyado. Sa karon gina-implementar ang alternative work arrangement sa mga opisina sa City Hall agud matap na ang paglaptas ng virus. Yes, 26 na. Sa ahali nag-alalayo na. So ang aton kita kabag-usan is 26 ang tanan, included ang present na nga duwa. Kapagin sa ang pahayag ni Kabankalan Public Information Head Jake Carlin Gonzalez. Negatibo naman sa COVID-19 si Mayor Pedro Zayco sa siyudad sa Kabankalan. Ini ang ginanunsyo ni Kabankalan Public Information Head J. Carlin Gonzalez nga resulta sa RT-PCR test ng alkalde. Nobyembre 20 sa magpa-swab test si Zayco kadungan sa mga empleyado sa City Assessor's Office kag City Mayor's Office. Ini matapos magpositibo sa virus ang 7 ka mga empleyado sa City Engineer's Office sa tuong Nobyembre 17. Ginklaro pa ni Gonzales nga ang mga empleyado lamang nga masami nagatransaksyon sa City Hall ang ginaobligar nga magpaidalom sa swab test. Duga pa ni Gonzales, naga-implementar man ang syudad sa skeletal workforce pagi sa work from home arrangement agud maproteksyonan ang mga government workers. Sa maabot nga weekend, patigayonon sa Bacolod Emergency Operations Center o kon EOC ang masunod nga surveillance testing sa Bacolod Respiratory Outpatient Center. Sunod ka Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sa Sectoral Concern Office, subject sa surveillance testing ang mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office, personnel sang Public Order Safety Office o kon POSO, transport sector kag iban pa. Dugang pa ni Pineda ipaidaluman sa testing ang mga riders nga wala nagpasakop sa surveillance testing, nagligad nga Nobyembre 28 kag 29. Sunod kay Pineda, kapin 548 ka mga riders ang una na paidalom sa testing, nagligad nga Sabado kag Domingo, kag subong adlaw Miyerkules ginapaabot nga magwa ng resulta gikan sa laboratorio sa syudad sang Cebu. Nadugagan sang 71 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 19,905. Sa reports ng DOH6, pinakamadamo nga bagong kaso ang na-record sa Negros Occidental nga may 47,
Siyudad sa Bacolod nga may 20, Capiz nga may 2, kag siyudad sa Iloilo nga may 2. Samtang 92 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 17,492 kag isa ang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 554 sa death toll. Ang Western Visayas may 1,859 ka aktibo nga kaso. Dako ang nabulig sa backtrack system para malimitahan ang hulag sa tawo nga nagatuyo sa malain sa ila isig katawo. Sa Interviews Action Firing Line, ginpahayag ni Bacolod PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico nga sa karon naka full alert status ang kapulisan na masiguro nga ma-monitor ang hulag sa nasambit yung mga personalidad subong man nagahilapit ang Pasko. Una diri nag-apelar ang Bacolod PNP sa Emergency Operations Center nga kung maghimo ma-pull out na ang ilang masobray sa kagatos ka personnel nga ginpahamtang sa contact tracing team magud magbulig sa pagbantay sa mga lugar nga masami ginaluntaran sang krimen. Sa pihak nga bakin ginpahayag ni Pico nga isa na kaleksyon sa mga nagahimo sing malain nga hinimuan na gud magbago ang natabo nga pagpatay sa menor de edad nga ginakabig notorious nga kawatan. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Kag sa aton mga ka-aksyon para Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, Okay, good morning na sa liwat, mga ka-aksyon, sa kay Mary Grace Gingging Arroyo. Gingging, good morning. Sa kay Yasi Kate Cardones, ka mga unique na ngalan, no? Yasi Kate Cardones, no? Phil Alonsagay, of course, good morning. Sa kay Remia Garcia, sa Barangay Panukoy, good morning. Terry Simpron Yong, may agaman. Sa kay Antonieta Yap, sa Barangay Panukoy man, good morning. Kay Sandra Baran, good morning Action Boy and gandang Miss Dorel, kapita with empanada. Wish ko makakaon man kamo. Nagapalibogid ko kung paano man kamo makakaon sining empanada ko. Wow. Te, ano kay gapalibog si Ma'am Sandra? Ano Buligan. solusyon mo?
Kung mga i-text lang kung I-text ko din kay Pito mo. di kung din ka kay Hapiton ta. Ay, kalay. Nami ko na sa empanada, yan nga ang daw ginapaka-negate. Teka ba, teka ma'am, i-ano ko no ma'am, i-textan mo si Action Boy. Aha. Or i-comment yan na lang di, okay, basi wala man siya number mo. Napita lang the action doon. At sige ma'am, masanin ko Hapiton, ma'am niya di sa gihulungan, bla sa barangay. Okay ma'am, sige. Mapahimo na lang ko di daan yung panado. Sige, sige. Sakay ka, Patrick Saludares. Good morning, man. Sige, action doors. Kay Jocelyn Arisivita Olak, good morning. Kay Ate Regine Ann, or Ann Regine Kabalatungan, good morning. Pag-cute nga po ni Lolo Kino. 10 years old, birthday today. Si Cute. Okay. Happy birthday, Cute. Happy birthday, Cute. So, soon to be apo ko ni Goro. Cherry. Kaya Riza May Sembrano Chavez, good morning mga ka-action. Watching here, Barangay Felisa, Bacolod City. Paki-greet ko no Sembrano and Chavez family. Good morning. Yes, good morning. Sa tanan nga Chavez and Sembrano family. Kaya Jocelyn Cordero Gilyang, good morning. Salve Gatilogo. Dra sa may hinubaan sa Action Boy. Si Kagawad Melchor, good morning, manda. Mo isda ni Kagawad, kamusta ihan, no? Kumusta da? Yan ang, oo, no? Jonabel Dayauna, good morning, man. Si Josette Magua de los Reyes, ara man siya Action Boy, nagapamate. Sige, go. Ika naman, Kay Nening Serbo, may agaman, sakay, hindi ka dali, kay damay nalaktawan ko yun na, Neo Lee, good morning, no? Sakay Risa May Sembrano Chavez, watching sa Barangay Felisa. Mo nang ginabasa mo, no? Sakay Jonabel Dayauna, man din ka naman. Josette Magua de los Reyes, Nening Serbo, natatapos na. Richard Daet Pacheco, sa Ako Maldita. Stay man safe, siya. good. Watching live sa Hong Kong. Yes, good morning. Good morning. Danilo Francisco, greet siya lang family Francisco dira sa Maaw, sa La Carlota, ang aga pa nagapamati sa Action Radio. Pinky Teruel, Barangay Villamonte, good morning dira sa imo sa Teruel family. Lito Daya, Leonida Hugos Ganaba, watching sa Camelia, no? God bless. JR Mesinas Kapangpangan, greet siya man ang asawa niya si Yen Yen, kagbata niya si Binoy. Maricel Torres Gino, from Hinubaan, Negros Occidental, of course. Sakay Zyker Anika Orsena, ka-monitor sila subong sa Municipal Hall sa Isabela. Ginagreet sa sinanay niya ni Nita, kag happy birthday sa misis niya, si Manilyn Orsena. Happy birthday, no? Happy birthday! Bert Hirapusco Caraballo, Handumanan, Hutuda. Good morning dira sa inyo. Sige, action doors. Kay Nordi Arevalo, good morning. Kay Jennifer Prado Torres, ara sila ko no Action Boy sa Isabela. Morning ko no kay nang Bibing, nong Ronnie, kag sabana niya nga si Bongbong Torres. Sige. Kay Dayna Malabago, Dayna Magbato Malabago. Sige. Good morning. Camille Lopez. Kilala ko ni si Camille Lopez ni. Kilala. I think kilala ko lang, ha. Hindi ko sure gid kung siya gid ni si Camille Lopez. Action Boy, ginagreet ko lang belated happy birthday si Loli Jocelyn Nang. Ano na Loli Caitlyn? na siya ni Caitlyn. Loli ni Caitlyn. Lola. Oo. Hindi mo Loli. Loli yung tawag mo. Sige, grabe, no? Di, okay lang. Okay lang na siya. Sige, sige. Sige, standby sa aton nga mga balita national. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:25. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag sa public health expert nga ang wala pagsalig sa potential vaccine para sa COVID-19 ang mahimo makaapekto sa pagtinguha sa Pilipinas nga pakigbatuan ang pandemic. Suno kay Philippine Foundation for Vaccination Executive Director Dr. Lulu Bravo, importante ang massive information campaign agud mabalik ang kumpiyansa sa publiko para sa bakuna. Duga pa ni Bravo, hindi malipod nga ang Pilipinas pagkatapos ng kontrobersiya sa Dengvaxia sa 2018, may pagduda kag hadlok na sa vaccine, rason nga importante nga maedukar ang publiko agud mabalik ang ila nga pagsalig. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque nga maghimoy konsiderar ang face-to-face nga klase sa mga lugar nga may manubo nga risgo sa COVID-19 kag dapat ginasunod ang minimum health standards. Suno kay Duque kung ang lugar nga COVID-19 free sa sulod sa 2 ka semana o kung 4 ka semana mahimo nga pwede ini nga tugutan. Ini ang sabat ni Duque sa pamangkot kung ano nga factors ang dapat ikonsiderar agud direkomendar sa ni ka Presidente Rodrigo Duterte ang face-to-face classes. Sa Senate hearing ng Liga de Semana ginpahayag ni Department of Education Undersecretary ni Pomoceno Malaluan ang liwat nga pagpatigan sa face-to-face classes nag-require ini sa pag-isa sa nagkalain-lain nga stakeholders agud masunod ang health protocols. Ginakabalak naman ni anak kalusugan Representative Mike Defensor ang posibleng pagsaka sang kaso sang HIV sa pungsod karon nga panahon sang pandemya. Suno kay Defensor na apektuhan sang COVID-19 crisis ang pagpakig-away sang pungsod sa AIDS bangod linibo ka mga Filipino ang hindi na karon mausisa sa HIV kag madamo nang wala na bulong. Sa datos sang National AIDS Registry nagwa nga umpisa Abril tungtod Hunyo tuig 2020 o kung sa panahon sang lockdown yara sa 934 lamang ang bago nga HIV cases nga na-record sa bugos nga pungsod. Mas manubo ini sang 68% gikan sa 2,938 nga na-record sa kaangay nga panahon sa naligan nga tuig. Sa kabilugan umpisa Enero tungtod Setyembre karon nga tuig yara na sa 5,627 ang bago nga kaso sang HIV, mas manubo sang 42%. Ikumparar sa 9,749 ka kaso nga nadiskubrihan sa sunod sang 9 ka bulan sa 2019. Dugang pa ni Defensor bangod madamo ang wala mausisa ka wala mabulong, mahimo pa mas pa nga maglapta ang HIV bangod sa sexual contact nga wala mahibaluan. Ginkumpirma ni Secretary General Mark Leandro Mendoza ang 98 ka mga tawo nagpositibo sa COVID-19 sa Kamara matapos magpatigayon sa unang mass testing initiative. Suno kay Mendoza, ang kadamuon katumbas na nasambit nga 5% sang 2,000 ka mga mamalidha kay empleyado nga nagpaidalom sa RT-PCR test halin sa Nobyembre 10. Sa mga kadamuon, wala pa mahibaluan kung pila ang nagpositibo nga mamalidha kag staff. Dugang pa ni Mendoza, kalabanan sa mga nagpositibo, ang asymptomatic kag ginmanduan nga mag-self-isolate subong man, magpakig-angot sa Quezon City local government para sa contact tracing. Antes ang Nobyembre 10, ang Kamara may na-record na masobra 80 ka kasos ng COVID-19, halin sang Marso kag kalabanan nagka-recover na. Magluwa sa 3 ka empleyado nga nagtaliwan bangod sa virus. Ginpakamalaot naman sa human rights workers ka grupo sa mga estudyante ang panibagong palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga nag-akusar sa progresibo nga mga organisasyon bilang front sang rebelde nga komunista. Suno sa grupo nga karapatan, ang presidente kag mga opisyal sang Anti-Insurgency Task Force ang gobyerno ang dapat pasabton sa ila ginahimo kag dapat matapos na ang amo nga sa isang political repression kag pag-atake sa mga wala sa ikasarang. Una dre sa Lunes sang gabi nga televised briefing, ginakusahan sang presidente ang Makabayan Bloc sang Kamara, Bayan kag Gabriela nga front sang Communist Party of the Philippines kag negotiating arms ni nga National Democratic Front of the Philippines. Nagsaka na sa 78 ang kadamuon sang leptospirosis patients sa National Kidney and Transplant Institute o kanan KTI sa Quezon City. Ginpanomdom ni Dr. Rosemary Liquete nga magbisita gilayon sa klinika ang mga pasyente agud magkuha sang
prophylaxis nga dapat inumon sa sulod sa 24 tugtog 72 oras. Kung hindi may ngagaw bulong ang balatian, mahimo magdala ini sa acute kidney o kung liver failure kag pati na ang respiratory failure. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay hindi ko pasensya na bigay ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic kaya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi da. Sige. Good morning, Liwat, sa aton nga mga Facebook fans. Mo fans. Sabi ba? Fans. Sana all Kay, my fans. deka, din ako tuman, pangitaon ko, ano yung bala Action Doors. Kay, Jennifer Prado Torres, nabasa mo na kay Naday na, din nakita kay Mary Jane Godinez Martin, watching from South Carolina, USA. Myla Diquito, monitor lang kami sa Manila, no? Ako maldita, kagwapa kay Action Dorel. Bugin ko ano yun. Kagwapa kay Action Dorel. Thank you Sa Hong Kong rin, na siya. sa Sundan. Hong Kong. Oo, Chona Karumba. Sugpunan pag ni Jennifer Prado Torres, kilala mo ni siya? Hindi. Gwapahan gid sinong Ronnie kuno si mo gang Thank gang you, Dorel Nong kuno. Ronnie. Ang hindi ko ka remember Action Boy. Check ko be sa Facebook kung friends kami. Ann Bella kay Helen Montano. Michael June Season. Hindi ko kilala Action Boy. Wala kami okay. mutual friends. But anyway, thank you so much. Okay. Si Michael June Season, niya ang number 3 ko no. Nga number is amo ni siya ang most valuable kag experience nga player sa kag team captain kag star player sa game nga polo. Kay polo giman ni siya mo. Ti number 3 mo sa galing ang number 3 ang Polo, ginbutan. amo nang amo na. Duga sakay sila sa ano? Sa kabayo? Amo na di ba ang pang na, Oo. di ba? Oo. Okay. Amo na. Amo naman daw, amo pala daw. Sparring. Hindi Lain na mo yan. Hindi ba sparring? Hindi na yan ang hindi nila na yan. Ang Ano polo ba? yan may bula, nakakuha nila sila ginahanot nila yan amo na yan. Magnapasunod sila ng goal. Amo na yung galing. Lain na mo yan ang iya sa mga nights, sa mga kwan sa una, nang gaaway sila sa kabayo, duwa ka kabayo. Lain man na yan. Alayin mo na siya. Abraham Ortega sa Kingdom of Saudi Arabia sa Riyadh, no? Jesseline Andrada Tiangson, Kristen Siloso from Pontevedra. Happy birthday gali sa inablos ni Jesseline nga si Jill Dolindo
sa EB Magalonan. No? Happy birthday! Happy birthday! sa Relia Ian Garcia, Anabos. kag Phil Alonso Guy, of course, good morning. No? Kay amigo naton, Juan Bolgalio, good morning, Liwat. Nabasa mo na Action Boys lang ni Ann Bella, you know? Nabasa ko na siya. Kado bago lang diya sa ako nagsulat. Nabasa So, ko lay na. nagkata monitor galit. Sa kay Neil Abordahe, good morning, Liwat. no? Yes. Sa LTO. Magkanto ka na kanituan mo lang siya. Oh, Oo. Galing kay hindi mo magro kasunod sa LTO. but lang. Di go Action Boy. Kay daw ga... Basta bro Ang mga transaction sa LTO daw online na eh. Online na sa Tapos daw mapakuan ka na daw mapa-schedule ka online man. Daw hindi ka makakatulan to Para bala. manang new normal nga go Action Boy. May gani kay wala na dayon sa mga kuan mga fixer bla. Correct. Di ba? Likaw sa fixer. Good morning sa alin sa amiga naton nga nagasulat sang Chinese. Daway ko ka intindi galing ko dano na. Tomas Brunyola. Tamyaw niya lang si tiyang tiyo niya si Roberto Magdadaro sa Barangay Mansilingan. Okay, sige. Okay, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Kag sa detalye balita international ging kumpirmar sang North Korea expert kasi Hari Kazianis nga gingamit ni North Korean leader Kim Jong-un kag sang iya pamilya ang experimental coronavirus vaccine nga ginhatag sa China. Suno pa diri bisan pa ang pila ka mga senior North Korean officials ang naggamit man sang nasambit nga bakuna apang ginklaro sini nga hindi pa athag sa karon kung ano nga kompanya ang nagsupply sa nasambit nga bakuna, wala man may baluan kung epektibo bala o kung safe ini gamiton. Una na ginpahayag ni US medical scientist Peter Hotez nga 3 ka Chinese companies ang naghimo sa coronavirus vaccines nga ginalakipan sa nga Sinovac Biotech Limited, CanSino Bio kag Sinopharm Group. Nibaluan ng North Korea ang wala pa sang anuman nga nakumpirma ng impeksyon sa coronavirus disease. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ang impact ng COVID-19 sa ekonomiya, magalambot pa ini tubtub sa masunod na tuig, bangod sang economic losses sa bangod sang pandemya diri sa Pilipinas, kag may magsobra pa sa 10% sang gross domestic product sa 2020 kag 2021, ilabi na sa bangod sang mahinay nga recovery sa ginatawag consumer confidence. Ang Manila-based multilateral lender chief economist nga si Yasuyuki Sawada nagpahayag sa annual conference ng Asian Development Bank Institute nga sa bilog nga Asia, ang kapirdihan sa ekonomiya ang ginabulwanta nga magalambot sa 9% sa GDP sa sining tuig, kag gintudlo diri ang estimate sa magagwa nga report sa ADB nga may tigulo the impact of COVID-19 on developing Asia. The pandemic extends into 2021. Sa sining tuig sa 2021, ang krisis ng COVID-19 ang mahimo makaapekto sang dako sa mga pungsod nga nagasalig sa turismo, samtang may dako man nga kaperdihan sa services sector. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 12 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 95 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy diri sa Philippines nanguna ang banda nga Ben and Ben. Familiar ka na sa Ben and Ben nga banda? Or Boy and Boy lang na bala mga banda? Bala ko lang niya Ben 10. Cartoons pa na. Mo na ako niya. So ang Ben and Ben action boy, sila niya nanguna sa Spotify Philippines and Spotify International. Ang Spotify action boy do ka
ano siya, music app ni siya. Pwede ka na mati music nga gusto mo, mga latest na halin sa sinanguna da. So, sila subong ang nanguna sa most streamed artists sa Spotify Philippines. Monitor abe Oo. sa mga netizens. Sila ang mas laban niya gina-play, bala. Okay. Namin sila Action Boy, namin ko mag-road trip ka Action Boy, mga music trip. bala. Okay, meron do ka, classification nga, road trip or kung mag-sleep ka na may mga music na nakaano na nga daan. Pwede na siya. Tanong ng Ben and Ben, banda na siya. Banda ni siya Action Boy, 9 ni sila kabilog. Siyempre banda sila, hindi man pwede nga isa lang. Hindi sila boy band? Hindi. Hindi man. Kaya may mga May mga tigulang man. Oh, Ha? may mga girl man. Yes, may mga Wow. matigong. Di kay boy band, di ba? May mga men. Siling Muna nga, hindi kagid. lang boy band. So, ang mga siya Action Boy, sila ni ang nanguna. Ang ilan yung mga kanta, mga, ano ba, mga Make It With You. Ano ganun naman, ang tono sila naman. Make It With You. Make It With You. Dukawa na. Actually, damo sila kanta, gid Action Boy. Damo, gid. Kag mga tahom nga mga kanta. Mga sobra pulo. Mga sobra pulo na ang ila kanta, Action Boy. Ang dason sa ila, si Moira de la Torre. Kilala mo na for sure. Oo. Na magkanta sa Hugot daw. queen siya daan sa mga kanta. Magkanta sa daw maubos siya ang ginawa ya daw kan. Ano galing makanta ni Moira? Numamol siya. Pero di ang mahal. Oy, siya ko nang kailangan pero di ang mahal. Ang syakit Action Boy, di ba? Ang matan mga tingog ya. Pero kataho matian kung especially kung gusto Kung si Moira magkanta daw kataho, may Moira daw ka ay kataho man bala sa akon. Wow. Correct Wala ko ka. lang maigin ano pero ka Gani, light lang. Basta ma-discover ko bala Action Gani Boy. man. Hindi ko Actually, kanta ya, ako yung makagarantiya ko sa inyo. Kita nyo gani kung may mga affair, comment dito mo yan. Yes. Kanta ka mo. Tamo, sa kalibutan. Ganda magkanta. May 1K ka mo di. May Kanta ka 1K mo. ka na magkanta. Di ba? So, sa mga gusto makabati sa kanta ni Moira, 1K lang. Oh. i-PM nyo lang ko kay sendan ta ka mo. Hindi ko yung dalo ka. Nga ikaw makanta. Sendan ko sila nga ako makanta. Correct. PM. Garantisado May Garantisado. alivio. Balita sa sports. Wala pa gyapon ginarekomendar sa pila ka eksperto sa Amerika nga may masulod nga mga fans sa mga NBA arena kay iban pa nga stadiums bisan ginaistoryahan na ang nagailapit nga pagbakuna sa publiko batok sa COVID-19. Sunod kay Dr. Anthony Fauci, ang director sa National Institute of Allergy and Infectious Diseases, wala pa niya ginasuportahan nga may mga fans sa 2020-2021 NBA season. Sunod kay Dr. Fauci, kinahanglan anay unahon ang pagbakuna karon nga bulan sang Disyembre tubtob Marso sa masunod nga tuig. Pag-abot sa bulan sang Abril tubtob Hunyo, ginalauman sa general public na ang vaccination ini ang didto iya sa Amerika. Bisan sa summer season sa Amerika sa Hulyo, hindi pa gyapon normal nga ginalauman nga ang nga magatapos na ang NBA season. Sa Septembre, posible amat-amat na nga pahanugutan ng mga fans sa National Football League stadiums. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action. December 2, 2020. So, pila na to kay ka-days? 23 days. antes ang Christmas and then 30 days. 30 days antes Before ang New Year. 2021. Correct. Yes. Ay, kabay New pa. Year, new life. Di natin sa New Year let's look forward to that, no? Yes, Action Kaya daw Boy. kapoy gid. Mga Correct. kapoy. Ang 2020, no? Sige. Ari naman siya, oh. Sino Sige nga? lang. Si Ko naman, ang may negosyo No naman. matter kung ano kadako sa imo nga corona, ano to? Kailan? Ato gilang Japanese to bala nagpag-greet bala si Yamamoto Miho from Japan. magbasa Kaya siya nga ngalan. profile name abe naka-Japanese characters, no? Si Yamamoto Miho ni pero di man ko sa Bacolod gin bata. Kogin pa nga. Pero Japanese gini siguro yan, no? Okay. Yamamoto Sige, Miho gid mo. Oo. Si Action GM, basi pwede yan i-block ang Action Boy, ho? Sa JM, yung Black Anay, hindi kaya Yamamoto Miho ya ha, ang line Hindi niya. siya, ang aring ang no matter how big ko no sa imo nga crown. Bay na siya.
Happy birthday na kay Christian Siloso. Halin kay Christine Siloso. Inablos ni Christine. No? Sige. Sige, Action Boy. Sa Mo pagkanta mo, may reaction doon si Dennis. Oh. anong ba yan? Niya ay abaw. Basi ay abaw. Doon ka muna. Kayo wablang Ay tuno mo. abaw. Yan. Ay, hindi. Ay abaw. Hindi mo na siya. Depende lang kita sa tuno mo. Hindi, pag makanta ko niya, ay abaw. Oo. Pagkanta mo na niya, aw. Kala, Ay abaw. Aw. Migo nato na Archie Ray Alipalo. Good morning. Kagawad Olay Abalahon. Ang pinaka nalipat ko damo kay kwarta Kagawad. sa Ay, oo, gali. sa kabog. Ay, tama. Kadamos ang kwarta ni Kagawad, dumalipat pa ko. Oo. Magpangapi ka ni kantuan mo to dito kakanto na Ay, to oo, Kagawad. galing. Kapita. Kung magamba siya sa akon nga dula mo kambal si mga libre yung Tagalog ihambal ko, tawagan. Nagtog ang bal si Action Boy. Kung hindi siya gyapon, Makikita niya, malalaman niya. At makikita niya. malalaman niyang hinahanap niya. Perfect. Makikita niyang Ako na lang hinahanap. maano, akay do kabudlay sa kwarto. Sige. Kalay. Si Jude Press, good morning man. Sige. Ay, ara siya. Sige. Jude Press. Action Boy, ara man si Kagawad Melchor, Baraw Carumbines. Good morning, Kagawad. Kamusta dira ang aton nga mga tangigi? Kamusta sa tangigi? Action Boy. So, una, aari Action Boy. Atong balita special subong, samtang nagahulat ka blas ang imo 13th month pay. Ari ako na gift ideas nga pwede mo yatag sa akon, kay Action Eden, tarang nga teens, dire. Action Ann. Oo, si Action Miles, Marnie. Si GM medyo uligil na siya kay kasarang masaya kita. Motorya kada bulan, 10,000 bala. Ang ano? Nabayran. Ang ano? Iya motor. Uy, grabe ba? Hindi kayo basta-basta iba niya 1.5 lang ginaba. Iya, 10,000 kada bulan ginaba. Para dali matapos Yes. Waya So, mo por do lima si ka GM pila yan. lang ka bulan. Sige. So, our Action Boy, hindi ta niya madinaya nga ang Christmas gid ang most awaited gid Action Boy Correct. nga. The best month of the year. Yes. So, amo gina siya ang Christmas season. So, ari, hindi man malikawan kisa nga maghatag kita sang mga bisan gamay lang nga mga ang mga regalo bilang pasalamat sa aton nga mga friends dira or families nan. So, ari Action Boy mga gift ideas nga pwede matag sa imo kumare or ano dara. Una, Pwede man ang kumare sa ibang tagaan ko. So, kung na ako, hindi siya kumare. gusto mo ko hindi ka na karon makasulod sa inyo nga Mo ganun kinatag ko lang ang akon kumare o pwede man ang kumare sa Kung amo ka iban. nakaluan, pwede get Action Boy. Ang kumare Wala sa gina iban. problema. Ang kumare sa Oo, iban. of Okay. course. Kung mo ka nakaluan. Kaya di ba may pain ka na lang nga face shield kung may dala face mask. Correct. Big Action Boy, Bongga sa Action Boy, panghatag siya sang face shield nga may nakadikit nga face mask ng Action Radyo. So sa mga wala na da face shield kay face mask, PM nyo lang sa Action Boy. Kaya manghatag siya. Until supply, Supply last. Last na. Perfect. So, ari una Action Boy para sa imo mga kumare. Kay duga plano ka magregalo sa kumare sang iban. So, ari pwede kining aesthetic nga mga dinnerware. Aesthetic. Mga Ano na sa? do ka mga Ito ka madali mabuka? Ay hindi man gid do ka sa term sinasay ligay non man. Daka mga, mga porcelana? Do ka na may display, do ka wala. na pwede na siya mga hindi man gid porcelana actually. Do ka Do pang display nga mga dinnerwares? Oo, kaya diba, ang mga titas, bro, ko to, home sini, ma-appreciate yun na nila. Especially yung mga... Hindi niyo pagsukari sa kanon niya, ha? Oo, hindi niya kaginatag ni bala ni Action Pang Boy. display na display na gid siya. May ara bala iban ka bakal sa mga, Action Boy, sa mga gamit para i-display lang yan nila. Kaya marakis atam, ang katahom bala, di ba? Pero ang price bala, lang siya yan, ng kaya lang, carry lang. Pili ka man, Action Boy, sa mga makiri-kiri lang gawa nga price. Hindi ka man mahal gid bala mo. So, mga pinggan asa Sigla nga- mga Hermes bilang pamaklon mo nga mga Ina? Oo. Wala ni kaglala ko ng Hermes. Si Louis Vuitton na lang kilala ka na. LV. LV. Which is May mga Louis Vuitton, mga Hermes, mga Chanel, mga damo ang klase isang may kanina ng Louis Vuitton ang inambal may LV may meaning ni pato. lumang bag. Pwede na siya. Lumang bag. Ang lumang bag. Hindi mo LV na pala. Yes. Hindi ka maglulahog. Action ba, Dok, ha? Hindi ka magluglahog. LV LV na na ginatago pala. sa imo. Yan nga daw may mga 42
ito ga bulbul-bulbul na niya. Oo. Di lumang bag. Ano? Kala, isang lumang bag. Nan. Pwede pala i-decorate sa aton nga house. Bala action boy mo siya. Tapos, next action boy, pwede man ang, kay kis abala ang ginahatag tamang regalo. Depende mo sa tao nga Hatagaan tagan mo. tamong, di ba? Kung Merang isa nagka-fit mga sa'yo tao, personality. merang isa mga tao nga kabudlay hatagan regalo. Okay, do wala ka, balo, ano, ninanamian niya man. Kagaway kagisa do tanaw mo siya do mo sa kinahanglan na. Galing kaya ko do mo ko gatag regalo sa mga kuana, sa mga nang daw tanaw ko bala nga daw hindi mo balo ka ang nami nga nami magatag regalo inang kabalo ka ma-appreciate yung regalo mo bla. Oo. May harap lang butang mo sa mga regalo kasi ano niya butang na skilled do. Nakalain, no? Nakalain na. Kaya di daw may mga tao nga daw hindi na niya kinahanglan regalo mo, no? So, sa mga tao nga ga-accept man sa regalo, bala, ginataga sila, dapat ipakita nyo man niya, Appreciate mo, appreciate gid, you. no? Uy, thank you, gid ha. Doon ka mo na. Bisan kuan lang da nang ginamos lang da nga kuan. Dami itong ginamos ni Helen, no? Nag-request ko sa ginamos. Oo, pwede, gid. Pwede na pala pang regalo ang ginamos. Depende sa tao, no? Naging luto ba lang ang butang na baboy? Kuan, Oo, Nami namin, no? nagkadtog hindi nagpangabudlay gid si Helen magdulo. Rin siya kagapon, gali si Nay Helen. no? Helen Bacauco sang San Enrique. Prinsesa. Prinsesa sang San San Enrique. Enrique, oo. Yes. Princess Helen. No, nakatawo. Nakangaya na. Princess Hindi pa Helen. kanya ngayon ng mga Princess Dorel, hindi pa. Oo, hindi. For Princess Helen, yun ang ngayon. Sa uli mangin queen na siya. Feeling ko ang ngalan dason sang iyang baligya balang ginamos. Princess Helen's ginamos. Pwede. Correct. Pwede. Pwede man Princess Helen's shrimp paste. Para ka social! Diba? Shrimp paste, ginamos, gali. Sige na, okay na. Okay. And then next action, boys. Customized items. Pwede gina. Namin, di bala kay, ang kumakabaton, kablas ang customized, daw na-appreciate, magiging lang, ay, himpay mo, ani ko ya. Na may mga ballpen, parang may mga ngalalan mo. Customized ball pens, ano pa. Imbis big ang ngalan niya. Mags. Mga ngalan niya, Dorel. Naman na siya. Butang ba na siya, pwede na siya. And then, meron man na calendar. May pahimuan, magiging siya calendar. Ng iya, photoshoot. Feeling ko pahimu ako calendar, mag-photoshoot ko guro ay. Mayroon ako so, namin naghatag sa ako ng envelopes. Nga may ngalan ko bla. Nga, but silingon, nice. kung mang gift ka, sulda mo sa may ngalan mo na yan. Customized ng envelopes. Ang ay guro, pahimuan, taka ano ay, ang pau. Nga ang pau na Ampaw. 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 Oo, pahimuan, taka may nga boy. May ngalan na. Tapos ang road face mask. Isulod mo sa Sulod ampaw ang face ampaw. mask. Uy, appreciate na. Ay. At least, gusto mo siya manginsay. Correct. Wala siya yung meaning. May concern ang imo gift. Diba? Correct. May concern man ato niya oras. Sige. So, next action boy, home plants. Tanom. Uso ginidaan subong action boy, 'di ba? Ang iban gani gakalapriso na kay to ngawat sa tanom na dakpan. Ay kalain. So, amo na siya, pwede mo na siya ipangregalo subong kag mas ano na siya action boy, mas sininga panahon, I think mas ma-appreciate especially yung mga plantitas, kag plantitos, mas ma-appreciate ni nilang amo ni, 'di ba? No. Yes. Kag mas nami ano mo siya bala, butang mo siya ba sang design, hindi lang nang galbot kanang sa inyo, kaghatag mo siya. Dapat do ka, presentable. Butangan mo mga ribbons. Pwede, gina. Di ba may welcome plant, no? Amo nang may mga red nga ribbons. Ginabutangan nila red nga ribbons. Buta mi nagambal mo sa akon, hindi ko nabot tayo doon. Hindi mo ko kakawin sa mga tanong. May ara kami sa balay. Mga tanong do ang welcome plant do. Kita ko lang sa welcome plant Sa color green na siya. Oo. Yes. Okay. Next pa ta. Sige, saan lang? next action boy, pwede man gift certificate. Kaya pwede ka nang kapahimo. Yamong, kag mas daw. Ako mas prefer yung gift certificate. Para nga ikaw na nga bahala kung anong gift mo sa kuglingon mo. Imo nga baklon. Pwede ka nang kapahimo sa mga malls na kanto ka lang to. Bakal. Yes. Pwede man action boy, scented candles. Pwede man ni siya. Nami man ni siya action boy nga. Ada ba lang kung mag-sleep sila, namin ni siya. Pero make sure talang layo ang kandila sa inyo nga kortina ha. Kasi amo para makakos ang sunog. And then last action boy, pwede ang baked goods. Especially kung ga-bake ka. Baked macaroni. Pwede gid. Macaroni gid dayon no. Pwede cookies na. Yan mo na paborito ya. Mo na gali
Oy, may ano na kamo, may idea na kamo, guys. Kung gusto niyo maghatag sa Action Boys ng goodies, pwede kitang baked macaroni. With lots of cheese. Wow, with lots of cheese. Correct? Mozzarella, cheddar Mozzarella. cheese, ano pa, pepperoni, butang mo siya Action Boy. Pizza lang. Pero meron ibang kabutang sa ilang baked macaroni. So, mo na siya, pila ka mga pwede ta i-gift Pwede Action i-gift, Boy. Sa correct. aton yung mga friends, families, or loved ones, nan. Friends, romance, countrymen. Yes. Siya ba ka na? Oo, Oo, speech muna mo siya. na Sige, nito. sige. Friends, romance, countrymen. Sige. Kasi na speech. Julius Caesar, kay Juan, kay Brutus. Sige. I have not come here to bury Caesar. Sige. Bugad. Anyway, good morning, Henry Paharon, dira sa UK. May aga, amigo. Bawa na kami kita na pila nakatuing, amigo ko, Henry. So, din siya? UK. UK. Kaya basi next year mapuli siya. Basi bisitahon niya ka Action Boy. Bo, kwan ba? Sige lang. Susan Jaime Allen, good morning man. Kagag kay Antonio Torres III, good morning man sa imo. Birthday galit ni Ma'am Van, galit kun kuan no, kun March. Amo na nga March 3 ang favorite 3. number niya. Okay. March lang, wala ko balos ang petsa. Gali. Basta March March. lang. Sabi ko March 3. Ate, sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline. Mangikaupon ninyo sa Action Art Tayhopon. Ang inyo naman din ng news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.